Mobil truk, ore, lihat teman-teman, banyak sekali kendaraan berlumpur di sini. Ayo kita kumpulkan di keranjang kosong ini teman-teman. Nanti kita bersihkan ya. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Lihat, sangat kotor-kotor berlumpur. Wih, ayo kita kumpulkan dulu. Nanti kita bersihkan biar tahu jenis kendaraan apa teman-teman. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada orangnya juga. Wih, benda apa ini teman-teman? Sangat kotor-kotor berlumpur-lumpur. Dan juga keren-keren ya teman-teman. Wow, ada sayapnya juga ini teman-teman. Kendaraan apa ini teman-teman? Seperti bego eskavator ini. Wah, dan juga ada bus telolet teman-teman. Wow, ayo kita kumpulkan dulu. Nanti kita bersihkan ya. Wow, kendaraan apa ini yang terakhir besar sekali teman-teman? Sudah terkumpul semua teman-teman. Ayo kita bersihkan. Kita bersihkan di sini ya teman-teman. Jenis sekali airnya. Kita ambil dulu kendaraan yang ini. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada dump truk. Truk pasir teman-teman. Wih, kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow. Wow, ada traktor. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada mobil ambulan. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada slender. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada bego eskavator. Wah, keren-keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wah, ada bus telolet. Tetet. Wah, keren-keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada kapal pesiar. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada bulldozer. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini panjang sekali teman-teman? Wow. Wow, ada kereta api. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada truk madam kebakaran. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada tank baja. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi kendaraan apa ini teman-teman? Besar sekali. Wow, ada bus tingkat.
Wah, keren-keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada truk molen. Wah, keren-keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan teman-teman. Kendaraan apa ini? Wow, ada truk sampah. Wah, keren-keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada mobil polisi. Wah, keren-keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada bus sekolah. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Orang apa ini teman-teman? Wow, ada superhero Kapten Amerika. Wah, keren-keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada pesawat terbang. Wah, keren-keren. Kita ambil lagi, kita bersihkan. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada forklift. Wah, keren-keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Orang apa ini teman-teman? Wow, ada Iron Man. What do you mean no? Superhero teman-teman. Keren-keren. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada Velowader. Wah, keren-keren. Kita taruh sini. Yang terakhir, benda apa ini teman-teman? Wow, ada palutor. Wah, keren-keren. Lihat, sudah bersih dan sudah terkumpul semua teman-teman. Jangan lupa susun lagi di mobil truk. Hore!